このままじゃ気が済まねえ。はい。お相手しましょう。何ができる。メガネ。ごめんなさい。私のメガネ。おい、新しい手配書だ。スモーカー大佐、失礼しました。麦わら、やはりモンキー。ここで海賊王が処刑されたのか。Kita lanjut ke episode 49. Smoker menghadang Luffy saat dia mencoba memanjat tiang eksekusi. Luffy berusaha melawan Smoker, tetapi serangannya meleset dan secara tidak sengaja melontarkan dirinya ke udara, jauh dari tiang eksekusi. Di tempat lain dia menemukan bajak laut bagi yang sedang menyamar untuk mencarinya. Setelah ditemukan, Luffy berlari kembali menuju tiang eksekusi. Oi, Kozo. 俺はルフィだ。なんか用か？俺はこのローグタウンを仕切る海軍大佐スモーカーだ。グランドラインには入れねえ。お前を倒さなきゃグランドラインに入れねえのか。あいつゴム人間か。くそー、足が絡まった。遅い。くそー、ゴムの何やってんだあいつら。やはりな。占いによるとあの憎き小僧はすでにこの町にいると出た。船長、今。一体どこに行くんだ？海軍？ちょうどお掃除のおじさんが辞めてしまったところだったんです。Sementara itu, Tashigi memaksa Zoro bekerja sebagai petugas kebersihan di markas marinir untuk mengganti kacamata yang ia pecahkan. Namun, Zoro dikenali oleh dua marinir lain sebagai salah satu anggota kru Luffy. Zoro menyerang marinir tersebut, mengambil uang mereka dan melarikan diri. やはりそうだ。海賊狩りのゾロだな。情報ではゾロはあのモンキー D ルフィ一味に加わったとか。何事ですか？メガネ隊。しかしありゃ似すぎだぜ、クイナに。刀が欲しいんだが。Zoro pergi ke toko pedang untuk membeli dua pedang, di mana dia bertemu kembali dengan Tashigi. Setelah memilih Sandai Kitetsu yang konon dikutuk, Zoro memutuskan untuk menguji keberuntungannya dengan melemparkan pedang itu ke udara dan mengulurkan lengannya di jalur pedang tersebut. Pedang itu melingkar dengan rapi di sekitar lengannya tanpa melukainya. Terkesan dengan keterampilan dan keberuntungan Zoro, pemilik toko memutuskan untuk memberikan Sandai Kitetsu serta Yabashiri secara cuma-cuma. 10万ベリーあるんだ。刀を2本売ってくれ。へえ。お、こいつの腰のもの、俺が20万ベリーで買い取ってやる。あのな、いくら積まれてもこの刀。仕方ねえ。よかった、無事だったんですね。和道一文字。和道一文字じゃないですか。確か大技物21項の1本。さっさと持って帰れ。そこの樽に5万ベリー均一の刀がなんであいつが切れてんの？ 3本揃えるなんて有名ですよ。ロロノアって男です。イーストブルーじゃ知れ渡った剣士の名ですけど、道具にするなんて許せません。名のある剣豪たちはみんな海賊だったり賞金稼ぎだ。とにかく私はこのしぐれで剣士として悪党の手に渡るのが嫌だって言ったんです。三代鬼鉄です。おじさん、この刀本当に5万ベリーなんですか？それにすべきです。ダメだ、捨て売れねえ。妖刀か。名だたる剣豪たちがその鬼鉄をこし。じゃあこうしよう。俺の運と。もらっておく。大技者湯走り。こ
前さんの幸運を祈る。 Tashigi kembali ke markas marinir dan melaporkan aktivitasnya. Namun dia kemudian diberitahu bahwa Zoro telah menyerang 2 marinir sebelumnya. いたか。いえ、まだ。全然わかんねえぞ。どこ隠れやがった。時計台はどこだ？あっちだ。サンキュー。今のは。スモーカー大佐、何かあったんですか？ロロノアゾロです。俺たちは。奴は必ず現れる。海賊王の見た景色をもう一度見るんだ。